Tinapalabas, imanugot ni Nardo akitaan ni Susan ni Alexandra iti panaggraduar na. Ngem, saan da mabaling nga agsarita iti uray apagbiit laeng. Kabayatan na. Kinidawmet ni Mauricio ken ni Nardo apapatayan ni Tiago ni Rey. Iti na minsan apanagawid da. Kalaat ang nagpatinga iti dalan ti may sa alakay a basurero. Gapo iti amak ang nadalisan ti basurero. Bimaba ni Rey iti lugan tapno kita na ti kasasad na. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy, tinobela tayo ang napauluan. Bala! Ken Rosas! Pasensya ka. Napili na lang. Nasa ka na makapanawakon. Tulungan na kami! Tulungan na kami! Baligi ni Tiago. Napatay na jay driver nga asawa ni Banje. Ibagak to na ito'y ni Nardo. Siyakton ti makaamo ni Susan. Lading itak tinapasamak iti asawam, Banji. Aging gaita. Diyak pa lang ang maaklon. Tinapasamak. Nasken na makitinulong kayo. Tapno maipaayan iti hustisya. Oh. Amo ka nakaro at trahedya da ito yung napasama. Ngam, kasapulan mi ti kooperasyon mo. Apay at ipay asawag. Awan ti basol na. Apay. Nalaing kamit gayam nga agartista Banje. Rombang lang. Saan ka di? At adan amarigatan dagiti pulis amangammo no asino tinangpaltog ken ni Rey. No pay kasta. Malatingitan akmat. Oray kas kasano. Inayat ko ni Rey. Anya ti kayat mo. Agbyag ngem delikado kamat. Wano matay tapno mamimpinsanan nga agulimak ti amin. Oh. Awanan ti makalapad kadata, Banje. Kukwata aminan akan ito. Mao din dito ang practice ti graduation tayo. Uwan nga ron, Pamela. Diyak pa'y unay kabisado ti aramidan tayo. Amo, amin tayo nga graduate. Excited. Ngamsi ka? Kasladyak makita tarupam ang managsakan. Kaslang amin adda kurang itibiyag ko, Pamela. Maldaangan ka laang siguro. Taginadayo kayo ni Darius. Saan aday ta? Apay nga ron. Tarigagayak ko mga itiday ito ang panagraduate ko. Agkita kami kini mamang ko. Agkita kayo pa'y nga ta? Mariknak nagkita kami pa'y. Talaga ka di asimor ni mamang mo ka ni Nardo? Ano pimanaw? Ngam na pimanaw? Apay adi na kasublihan. Naibaga ni Mauricio nga inton sumaruno alawas ti graduation ti anak mo. Ada ko mamot ti oras ang kabasit ang may regalo kan ko, ana. Anya? Regalo? Style mo mat. Tapno makasidag ka kenkwana. Kasta ka di. Ita kami lang nga kita. Awan man lang maitit ko kan ko, ana. Tandaan ang timbagak ken ka, Susan. Kat saan ka mabalin nga agbayag ijay. Nalawag. Nalawag! O Nardo, mawatak timbaga. Kasta, agtulno ka iti amin nga ibagak. Tapno saan nga agpaggad, tibiyag ti anak mo. Anya? Asino kadata ti mangkuyog ka ni Alexandra iti panagmartsana.
Corazon, sigurado asa nakamaka-attendar tadda conference mi. Isuasi kan tulangan. O sige. Ngam addakan tumat siguron kalpasan ti graduation na. Pilitek nga attendaran ti party. Nasaya at no kasta. Ayaban tulaangan dagiti pada na anaggraduar para iti selebrasyon. Rumbang laing, Corazon. Amao din ti pan nakakita na kadagiti classmates na. Idagas ka na di pagadalan niyo, Alexander. Kalpasan na. Agdiretso akto mata ni di police station. Agyaman na, Daddy. Excited ka din nga graduar? Uwan, Daddy. Ngamin, agturpusak matlaangan iti high school. Anya ti kayat mo regalo. Umanayan kanyak ti panangipatagyo kanyak kin ni Mami. Daddy. Sigakit tingan. Ala, ni mamim tun ti makamu amang tadkan kay ti regalo. Daddy, kaya't ko kumanga ituloy ti panagadal ko. Well, kaya't ti plano, saan na dito iti pagadalan? Naibaga ka din ni mamim, maya karak iti pakay distinwa ka lugar. Saan pa? Ngamamok asan adito iti permanente apakay distin man niya. Pudno da ita. Siga. Kaya't mo kadimat nga umadayo dito yung lugar. Kumadani. Gapotaging nga daak dito eh. Diyak malipatan tinapasama ka niya. At tatamagaya man dito pagadalan nyo. Makalwa ka man, Alexander. Rumbang nga gragsak ka, taumadinin ti panagraduar mo. Ala, unasan nagitalwam. Diyak kaya ta makita ti panagdadda. Diyak malaptan ti panagsakit tinakam ko. Kan makarik na itinakaro arurot. Gapoy ti dayjay anapasamak. Isang aging gangadak dito eh. Diyak malipatan dayjay, Daddy. Sa dino ti papananda, Alexandra? Basta magnakalaan. Surutam ti pagturungak. Aguray ka. Dalan day ti amapan iti sigod a balayo ah. Dadakkalan dagiti root dito eh. Manumat ngaminan atawan ajak imay dito eh. Apay pala ang namin arumbang nga umay ka dito eh. Nakapurpuri ka dito eh. Kaya't kung ay ti maudi agundang mo eh. Makitak dito'y alugar. Diyak sa kaya ti sumurot. Adakan ka, no di mo kayat. Saan ka pilitan, Pamela? Kasano? Nakaruro ti pagnanta. Ang mga nadaulag dito eh. Sige. Agbati ka nga rodan dito eh. Wano saan? Agawid kan. Siyaklangan ti mapan. Nagkaputputang dito eh, Alexandra. Sige. Dita ka nga rodan. Napan at talaga na. Nagturod matan. Kaasimat no agmay-may sa. Kuyo kaklangan. Hoy! Alexandra! Urayin na! Mapit lang! Nakaputputang ti kinaulimak na. Nakarurutan. Oray diti unag ti sigod anak nagdan nyo. Uwan. Awan ti makaiturad nga agyan dito eh. Oray sa balya tao. Mabuting dang agyan iti dayto a balay. Oray siya. Sumkara. Intan. Among Pamela. Oray siya. Diyak kumakayatan ti umay dito eh. Ngam dayto ilangan a balay ti pakalaglagi pakin ni mamang ko. Alexandra. Sapay ko matamakitak pa iti inak. Sapay ko matamarik na pa iti bar ti panangipatag na kanya.
Okay siya. Maluyaan akan ka. Makasangit ka. Intang amigan. Mao din daytoy ayo umay ko dito'y Pamela. Kadya ka mo. Nagsubli ak tupay dito'y alugar. Natay gaya man dire nga asawa ni Ma'am Vanje. Abay, italaang nga amaw. Katno na itabunan. Ay, kadamdaman ko. Katno imbagak idikan ka. Ay na, nagpigsamot din ay ati kabaw mo. Sikatin ang ibagakan niya. Na, asino pumapay ngay. Dudu atalaang mo't itiday to abalay. Ay, wunan niya. Anya nga min itayan tirason. No apay anatay. Ay, kabaw ka talaga. Pinaltugan da. Imbagak lang arudin da itakan ka. Ay, wun gayam. Mala, partakam kiti taglutaw. Tanay sumangputin ni Darius inton madamdama. Sigan sabot ti kunana amang kadwakin kwa na nga agmarcha. Wen, ay unay kan aya. Idi pailaeng anay baga na dayta. Ay, napukaw san ti memorya mo. Tulungan nakman kit di ti day lut-lutwa. Nan, yawat mo man day tabawang. Yigbon Inisan nyo kumaan na laing daytoy balay. Ken uray ti arubayan. Apay nga min aya, Darius. Apay amasapula damagang pailaeng. Sumangpat nga minti na isang sangayan na bisita. Amo ko no asinaw. Wen, amamuyo mat siguron. Ni Emily. Anya ba't? Agtal na ka. Wen ko namlatan. Ti inspirasyon ko itibiyag. Sige. Wen. Aramidin mi dayta Darius. Aglinis kamay. Sige. Agyaman na kada kayo. Nakasukat ka din ni Susan, boss. At dapay lang dita si Led. Nya. Boss, kaya't mo kanya sumurutak ko na. Saanan? Makamon ni Mauricio kan kuana. Amang ano, madantay ti problema, boss. Binalaag ako ni Susan. Amo katong palan na timbaga ken kuana. Kahit ni Mauricio. Amang ano, idiritso na ni Susan iti istasyon ti pulis. Ay, sigurado, numapasamak na ita. Pagkantaan da ni Susan. Delikado tayo, boss. Padasan na nga ramidan da ita. Tasyak amis mo timang gudas itibiyag na. Dardo, nakasukat ako. Ay, nagpintas gayam no agbado iti disinte ni Susan. Siya kung timang itulod kan ka iti pagkitaan nyo kini Mauricio, Susan. Tiago, agbati kan ditoy. Agsubliak matla nga dagos. Makitam dayta nakaparada a kotse. Iso ka di day tati kotse ni Mauricio. Well, at da ni Mauricio iti uneg. Itay nakapay nga urayan. Di imak, nato. Di mo putputan. Saksakit anak. Kayat kalaang apalagipan. No di mo kaya may sagmak ti anak mo. Tungpalam, timbilin ko kan ka. Nagkinaawatan tan iti day tabanak. Sige. Ingkan. Aglugan kan iti dayta a kotse. Kumusta kan? Relax. Kaslamadan tanagan ka. Maragsakan laang. Tamakita ko ti anak ko. Siya timang itulot kon ka. Kan siya tumatlang timang sukon kan ka. Amok dayta. Mabaling ka dita kidakan ka. Manya dayta. Pabuludan nak iti papel kan bolpen. Adala ang isurat ko. Anya ti isurat mo. Saan ko ang mabalin nga asitgan kan kasarita ti anak ko?
Isong agpakpaka si akan ka. Itad mo to ko ma. Tisurat ko. Sige. Inayadak tagpataray tapno makapagsurat ka. Mapit lang takautak ti ballpen iti bag ko. Lamin agad nga infoli ni Darius iti stage. Ato kayang ti awas. Wan nga rod. Deserve na magkit di. Gaputan na lain. Agasam at daagamo sa scholarship na. Kasta talaga dagiti valedictorian. Oh, agsagana kan. Awagan na tayo magko na graduates. Ha? Aguray ka. Ayan nga'y dananang ko akadwak ang mga marcha kanya. Darius, congratulations! Emily, kung nakalakit din nun saan ka ang makaumay. Pasensya ka na. Nagbasak namin. Isuan na delete sa sangkot ko. Agyamanak na nakaumay ka, Emily. Oh, at ito'y regalo kan ka. Agyamanak. Sa din na celebration, EJ ito balay. Ngam, dat-datayo laing ngamin. kadagiti maids mo? Wen, da Nana Linda, ken Nana Edna. Adadagahem dito likodan. Tinasayat, agpa-picture tayo man kit di. At datan dito iskilaan, iso apo mabakan. Nalpasamot ti graduation da. Apa gusto lang. Ay, wan. Bilin ni Nardo, asaan ta nga agbayag ditoy. At iti surat ko. Itad mo to kumaday to'y ka ni Alexandra. Sige, bumabakan. Adak lang ditoy igid. Sumipngat gaya man. Mayat, tapno awan, ti makabigbig kan. Mami Corazon, picturean na kami man iti best friend ko. O sige, agabay kayo. Anya ti kayat mo? Waki a picture? Kayat ko tigas jay. Okay. 1, 2, 3. Makipapicturak mamit kada kayo? Dagas ka no titalungag pa picture. Isuadwa kayo laangan. Mami Corazon, siya laangan timang picture kadakwada. O sige. Ala, agpisto kayo agdinagkat kayo pa yan. Okay. May metsa no imparaba mo dayta imam iti abaga ni Alexandra Darius. Pamela, Kastoy ka di? Wen, kasta. Sige. Ready? 1, 2, mabit lang! Sino pinakita na? Asino tinakita ni Alexandra? Gagayem. Di uliwayan na denggen, tituloy tinobela tayo na pauluan. Pala Ken Rosas! Pala Ken Rosas! Tinapalabas, nagbaligi ni Tiago anang papatay ken ni Ray. Binisita mat ni Alexandra ti sigod anag na edanda. Ket ditoy, saan na analiklikan ti saan niya agsangit, gaputan na lagip namanen tinapasamak ken kuana. Intulod ni Mauricio ni Susan iti graduation ni Alexandra. Kabayatan ti picture taking. Nakita ni Alexandra ni Susan. Itagagayem. Tenggenyo ti tuloy tinobela tayo na pauluan. Pala Ken Rosas! Mabit lang! Alexandra! Sa dino ti papanan na. Tsaka mo. Sige, surutak ni Alexandra. Sige, Mami Corazon. Pardasak ti magna. Ang mga numakamakam ni Alexandra. Dayeti ko, che. Aglugan ako. Mamang! Urayan nag! Mamang! Mapantad.
Nasaya at tasinurot mo iilin kan kaninat. Sa nabali, tanakita mati anak mo. Di na ko nisubli ka ni Nardo. Anya, Tulungan na ko, ma. Andiyan kun kaya tiyag subli ka ni Nardo. Ibati na klaangan dito, eh. Mabalin ka di. Ni mamang ko dyan nakita. Sa anak laki tingagbit doon. Isa day dyan. Kasta ka di. O paya di nakman la tinalyaw. Di man la si Mardang iti panangayap ko kankwana. Alexandra, amangan no sa bali dayjay. Amangan no, kaing-ingas nga laeng. Isa day dyan, mami. Mabigbig ko. Kumit kita kabayatan ti pa nagpipicture tayo. Kasla kayat na ti umasid. Husto dahitan, Alexandra. Saan ka nagsangit? Nadadaalan ti makeup mo. Ni mamang ko day dyan. Si Bibiyag paitin. Isardong muntilugan ta pumabaang. Kasapulan nak ti anak ko. Agyaman na. Utang ko ana imbaga nakam dahi ting inaramid mo. kunam siguro nga ibaba ka dito. Kasya na. Gundaway kung dahi ti ang makalibas ka ni Nardo. Pangasim. Nakalak ti ruangan ti kotse. Saan mo ang manukatan dayta? Saan ka makalibas? Pagtalinaed ka iti sidong ni Nardo. Darius, napanam. Nabayag na inururay ka. Pasensya ka ni Emily. Napanak pa yung aming kadagiti kaadala. Ngam apa yan nagbayag ka. Adong aming ti kinapicture ko. Diyak kaya ti agur-unay. Among dayta? Wen, sorry. Gayam, dana na Linda. Makapabwisit da. Tila ang bagbagida ti pitpitsuran da. Dagitadan ni. Ala, pasensya amon ita. Italang ang makaigam na iti kamera. Bagpagaam dagita akatulong mo ha. Ala, agawit tayo ni Jibalay. At datiin sa gana na Linda pagsasangwan tayo. Datayo lang, Emily. Kumusta tayo natandara mag-graduation, Corazon? Nasayat mo't. Ngam, amob ka di. Si bibiyag pa'y ti ina ni Alexandra. Adnya. Apayan ako ng naita. Nakita ngamin ni Alexandra ti ina na iti graduation da. Kasano ko man napasamak data? Idi nakita na. Kinamakam na. Ngam, di na nakamatan. Naglugan ka no adagos iti kotse nga imadayo. Awan laka din ti sabali ang nakakita kan kuan. Ado ti tao. Nila ang Alexandra tinakadlaw. Udno nga ta at inana day jay. Masigurado na kano nga isuday jay. No kasta nga rod. Si bibiyag pa ni Susan. Wen nga rod. Kaya't naasawan. Adalaeng iti aglawlaw dagiti kriminal. Juan. Mamati akit data Susan. Tasigun, itinaalak nga impormasyon manipod iti intelligence unit. Agraraira da pay lang dito lugar tayo. Kat dakal ti sospetsa. At ti suspek anang papatay iti driver ni Mr. Campion. Kat may samot lang kadakwada. Bumabakan. Agur-urayan ni Nardo kanka. Pangasim. Tulungan na ka makaadayo. Bumabakan. Ti surat nga inted ko kan ka. Mabalin ka di nga itin mo kan ni Alexandra. Wan, itod ko. Agyaman ako na.
bumabakan ko na. Sana ka mabalin nga agbayag ditoy. Darasal. Alexandra, happy graduation. Maragsa ka nagparaken. Agyamanak, Daddy. Oh, happy akas tatarupam. Nakalidliday. Saan man, Daddy? Naragsaka. Wen gaya. Naibaga kanyak ni mamim tinakita mi ti graduation. Udno ka di atiin ang tinakitam. Wan, Daddy. Isa day jay. Sa bagay. Mamatiak. Ngag parang tumatlang kan katina. Ngam, ako'y aliniklikan na. Idinakita kat inawakak. Dinagdagos ng tipimanaw. Dinagpinkaskaso. Alexandra. Kasapulan yung madayukan dito yung lugar. Daddy, kailiw ko na yan ni mamang ko. Amok na ito. Yan, kasalungag kita kayo. No damat manglaplapad kan ko. No, kasta. Nalawagan ti amin kanya. Simurot ni mamang ko kin ni Nardo. Katpadyak nga ilamlamang da. Hala, saan mo na panunutan na ito? Agragsa kakit di Alexandra. Namadamdamalang rugyan tayong tiramrambak di balay. Daddy, I-postpone ko pa lang ti appointment ko. Gaputak kayat ko nga atendaran dahi ti aramrambak. Pangasim Alexandra. Diyak kayat analiday ka. O anya, magustuhan ka di ti regalo kan ka? Picture frame. Ket ada nakakabil aladawan. Ikabil mo dahi iti siled mo ha? Tapno ka na yun nakto ang malaglagip. Ngam, kasapulan pa iti may sa aladawan, Emily. Ti picture ta adwa ti ikabil mo dita. When? Magustuhan ka di ti close-up picture ko? When mat ah? Saan lang nga iti personal na pintas ka, Emily? Uray gayam ladawan. Agyamanak. An nadamday ta ladawan ko ha? Sika lang aming tinangtenak iti kasta. Kaya't nasawan. Sika lang ti tao apagtalka. Ito'y kapay lang, Ryan. Sa dino, tinagapuam. Ada preskon mi. Ado, ti nasikaso. Umwarta. Kaya't mo ka di nga umatindar iti graduation party. Saan ta ba yung mabalid ti agkuyo garumwa? Katkailangan ti asawa. Nukasta, mabati ka ditoy, tamapanak lang ag obserbar di tarwar. Oh, kanya data. Kita man, natin nagapapil, anak kasigpit, itinutbok mo. Itod mo kanya, di mo basbasan. Sinigkawat mo latan. Di mo mabalin, abasan kunakmet kan ka. Adapay ka di sekreto, madya mo? Adun to pa iti mamwam, ngam saan pa nga itati umno apanawan. Sige, mapanakon, imayak la nagsukat. Asidaga kon iti balay da Major Meneses, ti ayan ni Alexandra. Narigat mat no jak pagustuhan ti imbitasyon na iti graduation party ti ampun na. At ti surat, kunaklakit din na nabasa ni Vanji tayo. Hanggang itad ko pa nga tada ito'y ka ni Alexandra. No itad ko,
Mapagduado anak una yan. Tinasayat. Pisang-pisang akon sa kunto ibelang. Nasaya at nakaumay ka, Mauricio. May salaga text mo, sir. Talaga nga umayak. Amumat anasingad ti panagpagayan ta. Dahil tangarot ti pagbalibakan ka. Ado ti bisita yo, sir. Dagiti ka adalan ni Alexandra Dagita. Kan sumagmamano at tao. Nagbiit. Naggraduaran ti balasan mo. Ala. Agtugaw tatagin ni istorya. Kado ti mainom iti lamisa. Huwag nga ron. Inayaban ka, Mauricio. At naibagakad ka. Nakita ni Alexandra ti inana. Itel daw ti graduation. Mukasta. Adan follow up na ti padamag ko. Si Mauricio. Di mo pa ipapablock na ito. Ang mga naglibas lakad nga rodag iti kriminal. Amok. At dadalang iti asidag. Kaya't ko ang makita ti picture mi kini Darius. Dito yo. O, ato eh. Kita am dito yung camera, no magustuhan. Kat no magustuhan, ipa-develop ko. Uy, naglawag ti pan nakaalam mi ado ah. Tasla kayo agnobyo, itidaytaan niya. Imbaglakit din tamayat ti pan nakaalak dito yung picture. Alexandra, agsagpatan dagiti bisita. Dagiti lang mat classmates ko dagi jay, mami. Uy, sana. Adapay sa baling bitarak. Sumaruno kayon ken ni Pamela. Tao mayo asikasuan dagiti bisita yo, ha? Wan, mami. Pamela, asino ti sabali nga inimbitaram? Ay, saan ka di mabalin nga imbitarak ni Darius? Anya? Inimbitaram? Sorry manin ha. Dakim pagpakadakan ka. Nagsarita kami ngamin iti graduation. Kat naipagak nga umay dito party. Anya? Isuan na labit nga adda dita baba. Oh my God, bumabatan. Addan di special guest mo. Dakkel mat-abalay dayto eh. Baklang ti aking ko, niya? Amom ti aking balay dito, Emily. Schoolmate tayo, hindi. Asino? Darius, agyaman magtanakaw ka dito balay mi. Mabigbig ka. Schoolmate da ka, idi adda ka pa'y dito eh. Wan. Sika, jay nakangir-ngir-ngir idi ana ilugan ni iti kotse. Malagip mo ka di, Darius? Idi makadulukak, gapu iti angot da? Umunod kayo. Ado ti makan anak kadasal. Umay kayo. Uy, anya nga yara kamigan dito suli. Ingkan ang katuan ni Darius amangan. Kasano ko maakadwa? Kat adamat kakibkibin na. Ni Darius lang matiin bitara. Jak mo't pagarupan ang kadwa na ganyan kay sa babae. Wan nga rod. Bisita lang. Isupay tinatangsi. Taapa, anta ka din na ipagana palikan ka? Ita kami lang manen nga agkita. Ngam, nagmatitibag pagana. Anya, ikaw na itan ah. Balayo na ito eh. Saan na ka mabali na bastusan? Bayamon. Talaga siguro akas na tiyogani na. O sige. Umay ka nga rutan. Asikasuan takit di dagiti daddo maabisita. Ang tapay dagiti classmates tayo ti dagiti abanda. Inta. Darius? Anya tinagantay ti ababae asim mabat ka data? Alexandra. Wan. Iso agpaikso dyan na ilugan tayo iti angir-ngir. Saan ka di? Apay akas to'y matan kadakkel ti balay na. Jack mo.
Basta ti amo. Isuket biktima iti panagrames. Kasta? Ala. Ibusay mo ti makan. Agawid tamatan. Tsaka ti mangan iti sagana da. Nakatamtam nay. Chik! Shh! Ang mga numangagda ka. Nakababain. And so what? Pagnumat ah. Susan, napatganan tikid daw mo. Agyaman na, Nardo. Sakmet itatiag daw kan ka. Anya dayta? Pagserbyan nak, ititong palbiag mo. Anya? When no saan lang tikayat ko asungbat mo. Nardo. Sumungbat ka. Wan. Pagserbian ka, ititong palbiag ko. Mabartakan, Major. Sikamat. Itatalayang mananyag sango nga ginom. Adan tumanan kong daway nga agsangot. Panagkunak, maudin da ito. Dinakman na lokon iti kasta. May destino ako niti sa bali a lugar. Kat isurot ko ti pamilya kay papanan. Italangan na muak dayta, Major. Sikapay lang ti muna ng ibaga. Iti anya rason. Tika ti panakapay mo ang mapasardeng ti krimen ti makagapo. Saan? Sabay kuma. Tamasul barto ti sumarunakan ka. Dagi ti krimen ang napasama. Alexandra, kita mo. Na Emily day taong masidag iti ayan ta. Adda siguro kasapulan na. Pati pat nagnana. Diyak unay magustuhan. Nadagsan ti pa nang iwagsak na iti buok na. Bayam, siyak pi sumango kan kwa na. Anya, dyan ang Ako 5 ka lang. Kasapulak ti agri-touch? Sa dino ti ayan ti comfort room? Iti dayta banda. Si kagayam ni Alexandra niya? Ti rape victim? Anya ko maita. No rape victima. Umanay ka di daytan. Apang ibabaam iti kinatao. Tapnang mom, idi pa laan. Nababan ti panagkita kitikas kan ka. Ay, agalwag ka iti pagpagama. Ako 5 ka lang, Pamela. Nalipatam siguro at teritoryo dito'y ayan mo ita. Tantanangam ti panagsarsarita. Tano saan? Maiturad ka atong paan. Tungkaamon, Marwan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Gagayem, ti uliwain na dinggan, ti tuloy ti nobela tayo ang napauluan. Bala! Ken Rosas! Nobela ni Elena Nudo. Iti madireksyon ken musika. Jonar Rebotaso. May sapay as sagot kada kayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken na ito'y nga istasyon. Bala! Ken Rosas!